Ae toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lau faafogafogaaga i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, viia le Atua, le Atua lelei, le Atua matagofie, ia, le Atua ua ia faia foi vavega mo i tatou i taimi uma lava, e gata foi lea, ia, o lenei afiafi lelei ma le afiafi taua, ua mafai ona tatou maua mai ia te ia. Ia viia lona alofa ma lona agalelei. Faatalofa atu ai i nai o tatou tuaa sinasina, faapena ona faia lava ia le faiva o le tatalo ma tuuina atu tama fanau a Samoa, ia i so o se auaunaga e le gata i luga o upega tafailagi, ia atonu foi o Ekalesia eseese o lo o galulue ai. Faatalofa atu i auauna a le Atua, latou faletua, e le gata foi lea, ia o Ekalesia po o le aiga foi o le tino o Keriso, i so o se itu e fia o mafai ona maua mai ai lenei foi tatou faamalosi i lenei afiafi. E avatu foi se faatalofa o le tatou polokalame lenei afiafi, ia i uo ma paaga. E le gata foi lea, ia o se faafeiloai atu i tatou aiga, mafai foi ona asiasi mai i atunuu mamao, ia po o mai Samoa foi e asia foi lenei atunuu o lo o tatou aumau ai, ia viia le Atua ma lona agalelei ma lona alofa. Mafai ona tatou feiloai i manu, ia ae titi lava tatou i mala ona o le agalelei ma le alofa o le Alii. Faafetai foi i le Atua ona o nei avanoa lelei ua mafai ona tatou maua, ia ua mafai ai ona tatou fetufaai ma tatou fesilafai. E ui lava ina faafaigofie i manatu ma lagona o le tagata, ia ae aunoa lava lea ma le Atua. Ia e le mafai ona faataunuuina ni a tatou fuafuaga e pei ona i ai lenei afiafi. Faatalofa atu ai foi i le tatou Global Kingdom TV, o lo o faapena ona auina atu ai i luga o le ea le tatou ala ata, ia le tatou TV nei, ia i le auaunaga foi a le tatou Christ Kingdom Ambassadors po ia po o le Savali a Keriso i totonu lava o Niu Sila nei o lo o faapena ona auina atu ai le laumua nei o tau o lo o i ai ia le tatou ofisa. Ia matou te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua i mea lelei ma mea silisili, auā o Ia lava na ia taitaiina mai lo outou soifua, ia ma lo matou nei ola. Talofa atu foi i le Faatonu, le Faletua, ia ona o lenei lava auaunaga le faatuaoia. O uo ma paaga i so o se itu e fia o le lalolagi, o lo o faapena ona maua mai lenei mafutaga lenei afiafi, ia matou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faatalofa atu foi i auauna a le Atua i faafeagaiga, aposetolo, faievagalia, perofeta, faiaoga. Ia, faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. I lenei foi la afiafi, ia ae le i amataina, ia ou te taitaiina i tatou i se tatalo, ia ona tatou share ai foi lea i lenei afiafi. Matou Tama o le lagi, matou faafetai ua matou toe maua lenei avanoa lelei. Faafetai lau taitaiina o lo matou ola. Ia ua mafai ai ona matou toe feiloai, fesilafai foi ma lou atunuu, o uo ma paaga, e gata o le tino Keriso, i luga o le alaata lelei le Alii e faafetai tele. Viia oe i mea lelei ia matou talatalaina e oge upu lava i matou. Ae matou te faafetai na o le agaga faafetai, faafetai, faafetai tele lava le Atua o lo o soifua oe amata mai lava i le amataga e oo mai lenei taimi ma lenei minute e oo ai le faavavau. E moni lava o lo o soifua oe Iesu lo matou Alii Faaola. Matou faafetai ai lenei avanoa lelei ua matou toe faasoa ai ia foi lava le viiga ia te oe le Tamai, ona o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Faafetai Agaga Paia ua matou tatalo ai lenei afiafi. Amene. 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 Ia, Samoa, e pei ona tatou talatalanoa foi i lena vaiaso sa tatou talanoa ai, ia, i ni matagofie foi o le Atua, i le faailoa mai a le Atua e auala lea i le perofetaga faale-Mesia i le feagaiga tuai. Ia, sa tatou talanoa ai foi i le sala i luga o le laau sa tatou tilotilo ma tatou vaavaai i lena vaiaso. Ia, e faafetai i le Atua o lea ua tatou toe i ai foi i lenei afiafi, o le faailoaina lava lea po o le faapulapulaina maina o le Mesia i taimi o le feagaiga tuai. A tatou tilotilo i le tusiaina o Lana Afioga Paia po o le Tusi Paia e pei ona iloa ai e tatou le Gagana Samoa, ia e tele ma tele tausaga a o faapena ona afifi mai e le Atua Lona mamalu ma Lona silisili ese e auala mai i le tino po o le Mesia ia Iesu i le Feagaiga Fou. O le tasi foi la ia o mataupu lea tatou te faatalatalanoa ai, ina ia tatou vaavaai, e le i faapea o se esikegi na faia ai e le Atua ma tusia ai e auauna a le Atua le ana upu e ala i perofeta ma le musumusuga a Lona Agaga Paia. Ae o le faailoa mai lea e le Atua ia te i tatou, o Lona lava finagalo e ala mai lava ia te Ia lava, e ala i Lana upu ia ma faailoa mai e uiga i lo tatou Mesia, po o le ua faauuina, pe ua faauuina e le Atua, ia pei ona tatou iloa i le Feagaiga Fou, ia o le Keriso lava lea. Mea foi la lea lenei afiafi, ia, ua fai si malulu o lenei vaitau, lenei vaitaimi, ia, a tatou tapena i ai, ia, ma sauniuni pea, aua e te faatamala, you know, e pei e foliga mai e mafanafana i le isi taimi, ia, ae te maua lou pueia, ia, ona o laga o lea lava e malulu. Ia, afai foi ua le o maua le tino malosi i lenei afiafi, ia, o lo o avanoa lava Iesu o lo o faapena ona agalelei pea i le 24 itula o le aso i lana faamalologa ia i tatou uma lava. Na ona e tatalo lava ma e faailoa ia te ia, ia o ia na te faia mea uma lava i finagalo i ai ia e uiga ia te i tatou. Lea foi la ua tatou oo mai i lenei afiafi i se tatou mataupu e faapea, The Throne of David Established Forever. Po o le nofoaiga Tavita e ua uma ona faatumauina e faavavau. Ia, ioe. O le tatou autu lena tatou talatalanoa i lenei afiafi. O le faatumauina o le nofoaiga a Tavita e faavavau. Ia, o le tasi la lea foi afioga a le Alii tatou te tilotilo i ai, ma tatou vaavaai ai i lenei afiafi, o le faapulapulaina mai lea, e pei e foliga mai foi lele a tatou tilotilo ma tatou faitau, ia e pei e le e i ai se mamao tele, ona o lea tatou te tilotilo e uma loa Tavita, Solomona, ia, ma isi lava tupu, ia e tatou vaavaai ma tatou tilotilo e pei ona i ai le tatou tusi i lenei afiafi, ia o le a tatou faitau mena i ai sina fuaiupu, ia tatou te vaavaai ma tatou tilotilo foi i ai i le no, le, le, i nofoaiga, po o le nofoaiga nofoa o le tupu o Tavita, ia e faatumauina e faavavau. Le tatou tusi la lea i le 2 Samuelu, a o lona fuaiupu, mataupu e 7, ia a o lona fuaiupu e 12 ma le 13, ia o le a tatou faitau mai ai, ia ma tatou tilotilo mai ai, ia po o le a foi se fetalaiga a le Atua e uiga lava i le Mesia e pei ona i ai le tatou mataupu faasolo i le tatou CKA i vaiaso taitasi. Ia, o le a ou faitauina i le fuaiupu e 12, a faaatoaina ou aso ma e taoto faatasi ma ou tama, ona ou faatuina ai lea o so lau fanau, pe a mavae atu oe, e tupu mai ai ia te oe, ou te faatumauina foi lona malo. O ia lava na te faia se fale mo lou igoa, ou te faatumauina foi le nofoalii o lona malo e faavavau. Fuaiupu 16. Ou te faatumauina lou aiga ma lou malo e faavavau i ou luma, e mausali lou nofoalii e faavavau. I le fuaiupu e 25 ma le 26, se i o tatou faitau i ai. O lea nei Ieova e le Atua e, o le Afioga na e fetalai mai ai i lau auauna ma lona aiga, ia e faatumauina lea e faavavau ma e faia, e pei ona e fetalai mai ai. 26. Ma ia faamamaluina lou suafa e faavavau, O lo o faapea ane, o Ieova o au, o ia le Atua o Isaraelu, o le aiga foi o lau auauna o Tavita, ia faatumauina lea i ou luma e faavavau. Samoa, e i ai nisi taimi tatou te tilotilo ma tatou vaavaai i le Afioga Paia a le Atua i le mamao o tausaga e oo mai lenei aso ma lenei taimi. Ona ou toe faamanatu atu lea ia te oe Samoa le atunuu pele, pe a e toe tilotilo i le nofoaga lea na faia ai e Solomona le malumalu o le Atua, ma nofo tupu ai Solomona i i Ierusalema, lea ua taua nei o Ierusalema. Ia, e tele ma tele ma tele ma tele ni tausaga sa i ai ia le perofetaga faale-Mesia lea e auala mai iā Tavita. Ona i ai foi lea o lenei afiafi Samoa e toe faamanatu atu ai ia te i tatou uma lava, po o ai tonu o lo o faasino i ai ia lenei lava tusitusiga po o le Afioga Paia a le Atua i le tusi nei Samuelu. Aua a tatou tilotilo ma tatou vaavaai, e leai lava se isi tagata e uma loa ia lona tama e soo loa ma lona talii. Pei foi la o le lana auauna ia Tavita, ia, e sosoo ma Solomona lona talii e fai ma tupu. I le tupuaga lava la ma le faasolosologa maiga o augatupu, e pei ona tatou tilotilo i ai, e tasi lava lo tatou tilotilo ma tatou vaavaai i le faale faaletino lenei o tatou mata i le faitauina. Yes, o lo o talanoa mai, e pei foliga mai o Solomona lea o lo o talanoa i ai, ona o le nofoalii. A tau loa le nofoalii i lena vaitaimi, ia, po o le nofoa o le tupu, lona uiga, e leai lava se isi sosoo ma le tupu, lona uiga o lona talii. Ae a tatou tilotilo ma tatou vaavaai i ai i saunoaga a le Atua pei ona tusia, a, fai mai, a faaatoaina ou aso ma e taoto faatasi ma ou tamā, ona ou faatuina ai lea o so lau fanau, pe a mavae atu oe, e tupu mai ia te oe, ou te faatumauina foi lona Malo. Samoa, le atunuu pele, tatou talanoa a ia faamanino e tusa ma le Afioga Paia a le Atua. O se fesili mo i tatou i lenei taimi. O toe i ai lava se Malo o Tavita i le taimi lenei i Ierusalema? O toe i ai se tupu o toe nofo i le taimi nei i Ierusalema? O le tali, e leai. Ona e vaavaai laia i le tusiga o lenei lava faaperofetaga, e pei e foliga mai i le faaletino i le tatou vaavaai, ae o le a? O le faaleagaga ma e o le a? O le amataga ma le faavavau o le Nofoalii o lo o talanoa ai. Haleluia! Fai mai le fuaiupu lena tatou faalogo i ai, Ou te faatumauina foi lona Malo. Samoa, o lea na tatou te iloa o Isaraelu o le nuu na filifilia e le Atua ma avea ma Malo e gaioi mai ai le Atua i lona fai vavega ma mea e tutupu. Ae o le Malo lea o lo o taua i i, o le Malo e foliga mai e le o se Malo faaletino, ae o le Malo faalelagi po o le Malo o Iesu le Mesia. Ia, pei la lea na fai atu foi Samoa, a, fai mai tala a le Tusi Paia, pe a taoto oe Tavita, faatasi ma ou tamā, ou te faatuina se tasi, o so lau fanau, a o lona Malo e faavavau. Samoa, o Malo uma o le lalolagi ma o latou tupu, e leai ma se isi e faavavau. Mea muamua lena ia tatou iloa. E i ai le aso e oti ai le tupu, e i ai le aso e uma ai le pulega a lea tupu, ona faasolo atu ai lea i le isi tupu, maliu atu lena tupu, faasolo mai le isi tupu, maliu atu le isi tupu, ae tulai mai le isi tupu. Uma atu lena nofoaiga, ae tu mai le isi nofoaiga, ua ese foi lena tupu. Mea la lea lea tatou te tilotilo i i, e i ai le uiga loloto o le faatuina e le Atua o le Malo lea, ma i ai lea o lo o faapena ona faasino tonu i ai, so lau fanau. A, lea la tatou te tilotilo leaga o lea foi fai mai le tala a le Tusi Paia ia Isaia, a, fai mai a o le tama lea, a, e leai se mea e gata mai ai lona Malo. O lo o talanoa la i i, o lo o talanoa e uiga iā Iesu. Mea foi lea lea na tatou talanoa ai i le isi tatou pukalame, aua ne i gata lau vaai faaletino ona o mea faaletino, a ia suia ona tatou vaai faaletino i le faaleagaga, ona tatou iloa ai lea o mea moni faaleagaga ma mea e faavavau faaleagaga. O le Malo o lo o taua i i, o le Malo e faavavau, po o le Malo e tumau. A faavavau se mea pe faavavau se Malo po o le a, lona uiga o le a? E leai se isi o i ai i lenei lalolagi e faavavau, po o se tupu ua fanau mai i le tino lenei e faavavau sona Malo. Tasi lava le e faavavau ma e tumau. Ia, ua na o Iesu. O le Mesia foi lea o tatou. Le gata i lea fai mai, ou te faatumauina lou aiga ma lou Malo e faavavau i ou luma. E mausali lou nofoalii e faavavau. Te iloa Samoa, pau lea o le Malo e le i fevaevaeaina. Pau lea o le Malo e oo mai lava i le taimi lenei, o lo o tumau pea. O le a lea Malo? O le Malo o Iesu Keriso. Ia, o le Malo i aso uma lava. Leaga o le Malo lea, e oo i le faavavau, ma e faavavau le Malo o lo o talanoa ai le Tusi pei o le tatou faitau. Mea foi la lea ia tatou iloa Samoa le atunuu pele. E le faavavau le tele o mea lea i ai nei i le lalolagi, ae pau lava le mea e faavavau, na o le Malo o Iesu. Mea foi lea e le fai mai ai Iesu ia na o ia uluai saili muamua le Atua ma lana amiotonu. Aisea? Leaga o le Atua e faavavau, o lana amiotonu foi e faavavau. Pei lava ona ou fai atu, e le i ai ni tupu o faavavau e oo mai i aso lenei o lo o soifua pea ma o lo o feola pea. E oo i si o tatou atunuu pele o Samoa. E i ai tupu ma ee sa soifua mai i lena vaitau ma lena vaitaimi. Ua le o toe i ai latou. Aisea? Leaga e le faamamau ni o latou malo. E oo mai foi i le taimi lenei, ia ua mou atu faigamalo a isi. Ona e vaavaai foi lea i lenei afiafi Samoa i le taua, le Malo lea o lo o talanoa mai ai le Tusi Paia. Leaga e pau lea o le Malo, fai mai le Afioga Paia a le Atua, e talai atu i ai le talalelei o le Malo lea, e fai ma molimau i atunuu uma lava, ona oo mai ai lea o le iuga o mea uma. Matagofie ia o le mea lenei, Samoa. A e tilotilo ma e vaavaai, e i ai taimi tatou te talatalanoa ai i le upu lea Malo, e mafai ona faapea e pule lava le tagata ia i lona Malo. E fai lava le Malo o le tagata ia. E build lava le Malo o le tagata ia. Ke iloa foi o le mea lena lea ua oo i ai lenei vaitaimi. Samoa le atunuu pele, e le toe tau faailo pe toe gagā. Tele o mea ia nei ua build lava le Malo o le tagata ia. Ua faaaoga foi le suafa o le Atua, le suafa o le Mesia, e build ai ai le Malo o le tagata ma le tagata. E te iloa ai mea ia ua tatou tilotilo nei i ai i le tino lenei. ia, ua faailoa mai i le lalolagi i luga o mō mea o tafailagi, upega tafailagi, o TV o lo o i ai. Tatou tilotilo ai ma tatou vaavaai, ia, ua build lava le Malo o le tagata ia. Build le Malo a le government ia. Ua build le Malo a, a lea ma lea ua, ua, ua le o toe i ai ni Malo foi lea faapea e lua pe tolu. Ua fau ma soloi Malo o lenei lalolagi lea ua tatou i ai. E oo lava i nuu, ua build lava le Malo ia e tasi le nuu ae lua pe tolu pe ono Malo o lo o i ai i totonu. E oo i aiga. E tasi le au aiga a o le tele ia o Malo la i totonu. Build lava le Malo lea, build ifo le Malo lea. A o le Malo la lea lea tatou te talanoa i lenei afiafi Samoa, o le Malo lea o Iesu e faatumauina, e faavavau po o le Malo o le Atua. Fai mai o le nofoaiga a Tavita. O Tavita, o ia lea o lo o i ai le perofetaga e pei ona tatou talanoa foi i ai i se tasi aso. O i o le aa lea e tupuga mai ai le Mesia o Iesu lo tatou Alii Faaola. O ia foi lea o lo o faapena ona pei e fai vaai i ai i le toatele o tagata Isaraelu ona o Tavita, o le o le tupu na faauuina. Le tupu na filifilia e le Atua e fai ma tupu o Isaraelu. O lea foi lea na faia ai ma mai le upu faaperofetaga e pei ona tatou faalogo i ai. Pe a mavae atu oe Tavita, o so lau fanau e nofo i le nofoaiga lena, e faatumauina lana pulega ma lona nofoalii e faavavau, ma lona Malo e faavavau. Pei la lea na fai atu, ioe i le tatou tilotilo lava ia, ia, o lo o i ai le sao o Solomona e pei ona e tatou iloa, ae o le laualuga ma le tatou tilotilo i ai i le faaleagaga ma le faaloloto o le tusiga o le Agana Afioga Paia, o lo o i ai le ou le Malo e silisili e le faavavau. O Iesu lea. Pei ona tatou iloa na afio mai Iesu muamua, na afio mai o ia o le pepe. Sa fanau mai o ia o le faaola. Afio mai o ia i lenei lalolagi, Peteleema na fanau ai Isaraelu, ma avea o ia ma, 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 ma pepe o le aiga o Iosefa ma Maria, seia oo i le taimi ua matua ai o ia, ma avea o ia ma tagata e faapena ona fiafia e talai le talalelei o le Malo o le Atua, lea na faaaogaina ai e le Atua lenei lava alualu toto po o Iesu Keriso ina ia faailoa mai ai lona finagalo mo i tatou. Samoa, o le taua ia o le mea nei, auā ua tatou tilotilo ma tatou vaavaai, le tele o Malo ua le mafai ona faataunuuina. Tele o Malo, e le gata o tupu, a o Peresetene o atunuu taitasi. Ua e vaai ua faapena ona, ona faatamaia pe ua faapea foi ona faamutaina, e le o i ai se faavavau i a latou taitaiga. Haleluia! Ia, tatou tilotilo foi i nai atunuu ia ua i ai nei i a latou Peresetene. Ia, ua le o toe i ai ni a latou Peresetene. O isi Peresetene ua ave le Malo i le falepuipui ona o le lea faatautaia leleia o le Malo e pei ona avea ai o ia ma Peresetene. O nisi foi Malo, ia ua faamutalia faafuasei e tagata o lea Malo se auaunaga a se Peresetene po o se Taitai o lea lava Malo, ona aisea? Leaga e leai lava se Malo e faavavau. Fesili foi lea mo i tatou i lenei afiafi, o a mai lou Malo? Leaga o tatou aemaise lava la le atunuu nei o Samoa. O Samoa, se leaga le atunuu e pule lava le tagata ia ma lona Malo. Ne i te i lava ua faapea o toe tutusa aso la ma aso nei. O aso la, e tasi lava se pulega a se au aiga. Tasi foi se leo e faalogo i ai le aiga. Tasi le leo e faalogo i ai le nuu. Tasi le leo e faalogo i ai le aumaga. tasi le leo e faalogo i ai matai o le nuu. Ae a lenei taimi? A e maumea a oe ma tele au mea, ia ua pei o lou malo, ia ua i ai foi tagata latou te lagolagoina lou malo. Afai foi e le auauai foi lena foi taitai po o lena foi tamai malo o le a faatuina, ia e le fiafia foi le tele o tagata e mulimuli i ai. Ma i lenei foi taimi, o le alaga foi lea o le talalelei o le Malo o le Atua i so o se tuafia o le lalolagi, seia o tatou omai e opogi faatasi le Malo o le Atua. Leaga e pau lea o le Malo fai mai e talaiina atu lana talalelei ina ia oo i tuluiga o le lalolagi, ina ia fai ma molimau i le tupu lona Malo, ona oo mai ai lea o le iuga o mea uma. Mai le fuaiupu na e 26, ma ia faamamaluina lou suafa e faavavau, o lo o faapea ane, o Ieova o au, o ia le Atua o Isaraelu, o le aiga foi o a Tavita, o lau auauna o Tavita, ia faatumauina lea i ou luma. E iloa Samoa o oe o Ierusalema i le mea lea e i ai nei le, le, le Temple Mountain foi le. La e le i leva ona pea ma le 10 ni nai tausaga ua mavae atu, ia ua mafai ona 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 eliina ma mauaina le mea sa nofo ai ia le tupu o Tavita, ia sa taua foi o le mauga o Siona, po o le nofoaga o le tupu, o i ina sa tupu mai ai ia Tavita i le taimi o le malumalu lea, i ina i Siona. Sa tupu mai ai Tavita i ina seia oo i le taimi na fausia ai le malumalu o le Atua e lona atalii o Solomona. Lea na fai atu na maua, ia la la ua fai ua preserve lelei le spot lea, ia sa i ai le fale o le o le tupu lea o Tavita. In fact, o i la, o lo o nofoia pea le nofoa lea o Tavita. Pei ona ou fai atu i le tele o tatou faasoa, e le o toe i ai se malumalu. Pau le mea lea e te iloa atu i news ma tala ia e avatu i le lalolagi ma o i Ierusalema, o le mea o le Table Mountain lea, lea e tu mai ai totonu le mea o le fale tatalo foi lea a le auuso Mosalemi, tau o le Dome of the Rock, a ua le o toe i ai se malumalu lea na fausia e Solomona. Lea na faaleagaina e Nebukanesa ma lana vaega, toe fausia, ia, ma toe faaleagaina, seia oo i le taimi o Roma, ia lea na toe soloia ai e Roma i le 70 AD, 70 AD, kiloga ua, ua pasi lava foi ma ua e iloa lena story. Mai lena faaleagaina e oo mai i le aso lenei, e le o toe fausiaina se malumalu o le Atua, pei ona taua ai le Atua i taimi o le feagaiga tuai. Ae o le a le mea la i ai? Ia, ua na o le fagu, ua na o le mauga, ia ma le fale tatalo lena o lo o i ai, ia o le auuso Moselemi. Ona e iloa laia lea Samoa pei ona ou fai atu, le faamaoniaga o le Afioga Paia a le Atua, e le i ai lava nisi tupu po o nisi foi suafa e mafai ona iloa i totonu i i, o la e i ai. Ae i le suafa e pei ona aliali mai i i, ia, o le suafa o le tupu o Tavita, leaga o lea e taoto ai i le perofetaga lea faale-Mesia o Iesu, e i ai le aso e afio mai ai o ia. Ia, lea foi la na ou taua foi i le isi aso, Samoa le atunuu pele. Malulu atu foi i nisi o faiaoga o le Tusi Paia ma sikola ma polofesa o le Tusi Paia. Ia, o la ka ita faitau ia, sualaulu le fai atu. A, ou te faitau atu i le Afioga Paia a le Atua. Ua le o toe i ai se malumalu i Ierusalema. Aisea? Seiloga e afio mai le so o le fanau a Tavita, O lona Malo lea e faatumauina e faavavau. Ia, pei lea ona fai atu se lagona i le isi aso. A, pei o le tele o saunoaga foi ma aoaoga faale-Tusi Paia i nisi foi o auuso. Ia, ta te faamalo atu, saili. Ae ia te au ia, o lea e le i toe afio faalua mai Iesu. Aisea? E fua i le leai o se malumalu i o. Leaga e toe fio mai Iesu. A, pei o le tala a le Tusi Paia ia Esekielu, a, Tanielu, ma le Tusi a Faaaliga, e afio mai lava o ia, a, ma faatumauina lona Malo e faavavau. E le toe nofoia foi la le nofoa o le la o Tavita i se isi tupu, vagana ai ni tupu faataitai, ia ma ni priest faataitai a Isaraelu, ia ma le au Iutaia i le taimi lenei, ia ona tatou tilotilo lea i se taimi. Aua o loo ou te fai atu Samoa, fai ma e vaavaai i mea la e tutupu i Ierusalema i le taimi lenei. Pei ia ona ta faamanatunatu atu lava i le tatou polokalame o fai si leva, pe a ma le 5 tausaga talu ai, o la ua amata ona fausia le isi malumalu e Isaraelu faapea le latou tala po o Iutaia, o i o le afio mai ai lo latou Mesia, la e ua leva ona faatali. Ia, o le lagona ana ia faa a Iutaia i Isaraelu e pei ona tatou iloa i lenei taimi. Ae i le toe fausiaina o le malumalu lona tolu la i ai nei, ou te talitonu e le o i tonu i le nofoaga lea na fausia i ai Solomona. Ae pei e foliga mai e i ai se isi nofoaga o lo o faapena e le mamao ese atu ma i le spot lea, o le a faatumauina ai pe fausiaina ai se malumalu lona tolu. E i ai lo latou talitonuga a toe fio mai le latou Mesia, e tatau la ona nofoia le malumalu lea, ina ia i ai pea ma faataunuuina le perofetega e tatau lava ona nofo se tupu. Ae Samoa, e i ai foi le aoaoga ma le tele foi o faiaoga le Tusi Paia ua latou lagolagoina lenei foi malumalu lona tolu ua fausia. E i ai le talitonuga e le o le Mesia o le a, e le o le Atua, e le o le nofoaiga, e le o le temple lea o le afio ai le Atua. Ia ou te iloga o i lea la saofai ai loa le magufeai ma pulea le tele o tagata i lenei lalolagi. Leaga i le taimi lenei Samoa, o lo o i ai pea le mea e tau o le opposition po o tagata e tetee. E tatau lava ona i ai se isi na teteega le Atua. Lea foi la ua tatou vaavaai i ai i le taimi lenei pe a e tago e Google foi lea i ai o na ua amata ona fausia, ua uma ona ready ia mo faitaulaga, ua uma ona ready mo povi. Ia ou te le iloa po o toe okay lava ia povi na, a mea o mea o heiva na, red heiva, povi mumu na faataunuuina ai le osiga o le taulaga. Ae ia te au ia Samoa, i le toe afio mai o Iesu, e le afio mai o ia, alaala o ia i se malumalu e fai e lima o tagata. E foi la lea ia tatou tilotilo ma tatou vaavaai. Samoa e ese lava le taua o upu nei faaperofetana. Leaga e pei e foliga mai ona le ua leai ai se malumalu i Ierusalema, ona tatou tiai lava lea faafasi faapea lea foi aoaoga, ia ailoga e toe sau Iesu. Ia pei lava ua uma le afio mai o Iesu. O mauga isi. Ia a lea oi, tatou te mulimulitai lava tatou ia i le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le agelu foi lea na le taimi na afio atu ai Iesu i le lagi, i i lava i Kalilea, i le mauga lea o le, o le, ua afio atu o ia i le lagi, e valaau mai le agelu, outou tama Kalilaia e, o le a le mea tou te vaavaai atu ai ia te ia? E faapena lona afio atu, e faapena foi lona toe afio mai. O uiga a afio mai Iesu, e le toe afio mai e pei o le pepe lea na sau muamua, ae afio mai o ia o le a? E ua onoulu uma i le lalolagi, O ia la lea. Ma afio mai ma faatumauina lona Malo i lalo nei. E pei ona fai atu, Samoa, e le o toe i ai se Malo o toe faatumauina i le tele o Malo o le lalolagi. Tele o Malo ua ua pau, ua nuti palaina, ua aveesea e le Atua. Mea foi la lea tatou te iloa ai i le Afioga Paia i le moni ma le faamaoni, e tasi lava le Malo e tumau e faavavau. Lea fai mai ai le tusi lea. Ah. Tatou tilotilo foi la Samoa i le nofoaiga tupu na muamua, a o lona Lona 17 o lo o i ai faapea. 17 o le fuaiupu 11. Muamua le muamua le nofoaiga a Tupu, a o lona fuaiupu 11, seia oo i le 14. A ku tilotilo i ai, e fai mai foi ia le foi 17, tasi le fuaiupu, seia oo i le 14. E au te faatumauina o ia i lou fale ma lou malo e faavavau. Faatumauina foi lona nofoalii e faavavau lava. E tusa ma nei upu uma, e tusa ma nei mea uma foi, e faaalia mai, sa faapea ona tautala mai ai o Natano iā Tavita. Te iloa Samoa le atunuu pele, e ese le matagofie o le Malo o le afio mai Iesu, faatumauina e faavavau lona Malo. Sea, leaga o lea ua tatou tilotilo nei e ese le matagofie o Iesu. Fai mai lea o le feagaiga fou, tatou tilotilo ma tatou faitau i le Mataio lena. Mataio le 11, te i o faitauina e faapea, i le fuaiupu e 4 ma le 5. Mataio lona mataupu e 21. Mataio e 21. Ia, 21 fuaiupu e 4 ma le 5 e faapea ona faitauina. Ua oo nei mea uma ina ua taunuu ai le upu a le perofeta ua faapea mai, Ia outou fai atu i le tama fafine Siona, faauta o lo o afio mai ia te oe lou tupu, ua aga malū o ia, o lo o tietie i le asini, o le tamai asini lava ia. O le molimau lea a Mataio, ina ua afio mai le tupu i le taimi lea. E afio mai la le tupu lea, e afio mai i totonu lana malaaiga mai ua sau mai, ua foi mai lana, ua afio mai ia toe foi mai totonu i Ierusalema. O ia lea na sau lea, o le tamai asini. Ae tilotilo la Samoa ma e vaavaai i ai, a, e ese foi aga a lea foi tupu. Haleluia. Fai mai le fetalaiga a le oi sole o le tupu faatumauina lona malo. Ae oo i le Mataio ua afio mai o ia fai mai a, fai mai ua valaau atu ia, ia viia oe tama fafine o Siona, ia outou fai atu, tafafio faauta, o lo o afio mai ia te oe le lou tupu, o agamalu o ia, o lo o teetia o ia le asini, o le tamai asini foi o ia. Fuaiupu e 5, ia outou fai atu, tama fafine Siona, faauta o lo o afio mai ia te oe lou tupu. Samoa e ese le matagofie o nei fetalaiga a le Alii. Aua a tatou tilotilo ma tatou vaavaai ai i le tapenaina maiga e le Atua o le faavavau lea mo i tatou, po o le tupu lea ma lona malo, ma lona nofoaiga e faavavau. E ese le e faatauvaa i le manatu o le tagata. Ma o le mea foi lea lea ou te iloa ai ma ou mautinoa e au a ia, le faigata ona talia e le toatele o tagata o lo o i le lalolagi ma o lo o ola pea i le lalolagi, leaga o le tupu lea e ese lona auala mai. Aleluia. E i ai le talitonuga foi i tagata Isaraelu, po o tagata foi Iuta ia. Leaga o le Mesia lea e faamoemoe i latou, e tatau ona sau matautia e pei o se kariota afi le aumaiga mai le lagi o le Mesia lea. Ae o le Mesia lea fai mai Mataio, ia fiafia oe tafafine Siona. Israelu e faapea atu, lele o lo afio mai le tupu, e afio kiekie mai o ia i le asina. Tatou loa nei i le aumaiga e le Atua o lona Malo, e aumai ma le loto maulalo. A lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. E afio mai o ia i le agaga ma le loto maulalo. E aumai e le Atua lona Malo, e aumai i le agaga maulalo. Mai ai le soga. Leaga e i ai taimi ua maualuluga ai tatou, ma ua faigata ai ona tatou omai i lalo. Ae, ae tilotilo foi la i le ata lea, ia ma tatou vaavaai ai, ua agamalu o ia o lo o tietie i le asini o le tamai asini. Aleluia. O le ata o le asini o le ata o le pologa. O le ata o le auauna. O le asini o le ata o le loto maulalo. O le agamalu. Leaga o le tasi lea magu e faaaoga e fesoasoani i le faiga ea, faiga o galuega totonu o ia nuu. A le gata i lea, o le asini lea, o le tamai asini. E i ai le, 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 le DNA, ia, po o le a, po o se ata foi lena o lo o i ai i le patua o le mea lea o le asini. Fai mai a, ae tago e sele lona fulufulu i le tuaua o lo o i ai le ata o le koluse, the cross. A, lona uiga o le ata o le a? Le ata o le a, o le pologa, ave Iesu o tatou agasala ma o tatou pologa, e ave ia. O le ata lea o le e fifi mai ai. Aisea? Leaga le manao Iesu i tatou i ai i totonu o lona Malo. Le Malo lea o le Mesia. Pei lava ona ou fai atu, se o lenei vaitaimi ma lenei lalolagi, ua build lava le Malo o le tagata ia. Ua fai lava le Malo o le tagata ia. Ua le o toe galulue faatasi foi lea tagata mo se lelei i se lelei lautele mo tagata, a ua galue lava le tagata ia mo lona Malo ina ia lelei a ia ia, na o ia lava. A o le tupu lea lea e i ai le perofetaga lea, e le gata o lona Malo e faavavau ma faatumauina, ia a o le Malo e faasafua mo tatou. E le manao ia. A, e le manatu ifo lava ua na o ia, ae leaga o le Malo e faavavau lona uiga ea mo tagata uma o lo o i ai i lenei lalolagi. Faafetai i le Alii, aua a tatou tilotilo ma tatou vaavaai, ia, e ese lava fuafuaga a le Atua. I le fuaiupu lena, le mataupu lena e 25, le 25 lava lea o le Mataio. Fuaiupu 31, o lo o i ai se faitauga faapea, 25 31, Pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoalii mamalu. Samoa e le i tupu le mea lea. Haleluia. Pei ona ou fai atu, tele aoaoga, fai mai ua uma, ua le toe sau Iesu, ua uma ona sau faalua. Ia, aua e te vavevave point mai lou lima i le tatou polokalame. Pe fai atu foi sau tala ia te oe. Ia, ae faitau le Tusi Paia. Ah, fai mai lava pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoalii mamalu. Ia, o le fesili, ia, o afea na afio faalua mai ai Iesu? O le tali e te le iloa, ou te le iloa, ae afai e te iloa, ia, send mai lau tali ia Pastor Mike, tatou Global Kingdom TV, ia ona faailoa lelei le lalolagi i le aso na afio faalua mai ai Iesu, ma le tausaga, ma le century, a. Ae o lea lava tatou te a, mulimuli lava tatou ia i le aoaoga a le Aposetolo, aoaoga a le Tusi Paia, fai mai pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu. E le i toe afio mai Iesu. A, o le mea foi, e le iloa po o le fia ulavale o le isi tagata lea e fai mai ai le tala lea mea uma na afio mai. Faafefea le toatele o tagata. A o lea ou te manino lava ita ia e fai mai lava, pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, e le i toe afio mai Iesu. Ma e a afio mai foi, e le gata ina afio mai o ia, ae faatasi lava ma ana agelu, po o le au paia. Ae, fai mai a, ona nofo ai lea o ia i fea? I lona nofoalii mamalu, e faapotopotoina foi i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseese lea o i latou e ia, pei o le leoleo mamoe ona tuueseina o mamoe maoti. Ua e vaai la Samoa, fea e faatino ai le mea lea ma le saunoaga lea a le Afioga Paia a le Atua? E faatino i lalo nei le fogaeleele. When? Not yet. Leaga o lea e le i afio mai Iesu. Pei ona tatou talanoa foi i se tasi po, le aoaoga a Iesu, fai mai ia, e leai se tasi e iloa le taimi e sau ai le atalii o le tagata. Fai mai e oo lava ia te ia, ia Iesu, e le iloa e ia le taimi a e sau ai. Aleluia, fai mai e na o le Tama o i le lagi. O le a la le uiga o le fetalaiga lea a Iesu? La e sao lelei le fetalaiga a Iesu. E le o fai mai Iesu, o au o le Atua ae ou te le iloa. Leai, fai mai Iesu, o le taimi e sau ai, e le o ia e oga, a o le Tama. Fai mai loa lona Tama, Son, alu lona uiga. Sau loa Iesu, o le uiga lena o le tala a Iesu, ou te le iloa le taimi e fai mai ai lou Tama. Pei a o oe, folafola e te alu i atunuu mamao, e vili mai sou atalii. Son, piki au i le malae vaalele. Ia ua lelei te. O aku tagata. Sole, sau e afea lou tama? Ou te le iloa. Fai mai ia ou te sau i malae vaalele e piki i se aso, ae ou te le iloa le taimi e fai mai ai ia te au ou te alu loa. O le uiga lena o le tala a Iesu. Ae le faapea ua le iloa e Iesu le taimi e fai mai ai lona tama. O le aka lea, tatou te usiusitai i lana upu. Ah. O le upu a le Atua na faia ai mea uma. O le upu a le Atua na maua ai le ola. O le upu foi a le Atua e mulimuli ai tatou. Ah. Ia, pei ona o tatou talanoa foi se tasi po, o le upu lea, e le o se upu tau faafefe. Po se upu, po se pelu, aua e le foi fai mai o le pelu, o le upu a le Atua o le pelu. E le o se pelu la foi le fai mai faataumaai ona itu. Ah, o le pelu la po o le upu a le Atua, mo au, ia ma oe ma takou. A o isi, ua faaaoga e pei o le pelu foi lele e kuikui patua ai ma kuikui ai ma faamasino ai le isi tagata, faasao ai le talitonuga a le isi lea ma le, a, aua o tatou uma lava e faasao uma lava e le upu tatou. Ae le o le fealuai foi lele ma le pelu pei o oe lea ua matuai okay lava le pelu, a o le isi tagata la e uu mai le pelu pei a, pei e le against, pei e le agree i lau pelu lea e uu. Leai, o le upu lea mo tatou uma. E leai foi se atoatoa o i ai. A, takou te e, soona faapea ai ia o kakou ua iloa se mea. Leai, e poto lava le Atua. Sao ai se tasi polokalame e le i uma atu o le auauna a le Atua na ou faalogologo ai. Fai mai ia, e poto lava le Atua. O le Atua foi la lea i lana upu lea, tatou te a, e lalaga uma i ai o tatou manatu ma o tatou lagona, o tatou mafaufau ma tatou malo. Fea o i ai nei lou malo? Fea le mea o lo o i ai lou malo? Faatumauina le malo o le Atua i totonu o lou loto po o lou malo, po o le na e faia lou malo, na e faia le mea i loa e taua, na e faia le mea e te finagalo i ai. Te iloa le malo lea o le malo e moni ma le malo e faavavau. Ou te fiafia e tautino atu Samoa le atunuu pele. Afai o e faalotolotorua ma o e faaleogolua i le Malo lea o Iesu, taimi nei ua tatau ona faatumauina lau filifiliga. Ua tatau ona e iloa le mea e te agai i ai. You know, o le tele o nei vaitaimi, ia ua fai ma ulaga ia ekalesia, ua o isi pei e ula, pei e faifai le lotu. Ae iloa, so se lotu e laugaina ai le Afioga Paia a le Atua, ia tatou faaaloalo i ai. Ia tatou iloa ona ola ma matau ma migao i le upu a le Atua. Aua o ai ngā, o au taua e le Alii. Ia, te fai atu lava Samoa e sao ai lea la ia. Fiu feseetai lou mai e te e matua leai se fofo. Vagana ai ua e toe sii mai ia Iesu. Ona afio mai loa lea Iesu e toe fofo ou, ou gasegase. Mea foi lea tatou te tilotilo i ai le taua o le Malo lea o le Atua. E le o se Malo foi lele pei tau talanoa ai ae le mo. Leai o le Malo lea e mo'i. Onosai ai i lou Malo lea i le taimi nei, seia oo ina faataunuuina ma afio mai Iesu, faatumauina lona Malo e faavavau i luga o lenei fogaeleele. Tatou tilotilo i le Tusi Faaaliga, faaiu ai tatou, aua o lea la ua tatou iloa i le feagaiga fou, o i la lea ua faataunuuina ai le afio mai o le Mesia i le tino, a o lea o le a tatou toe tilotilo i le taimi lea pei ona tatou faalogo i lana Afioga Paia lena i le Mataio, le taimi o le a toe afio mai ai o ia faatasi ma agelu ma le au paia i ao, ia ma faatumauina lona nofoalii. Faaaliga la le 21 faaiu ai tatou fai muamua. Faaaliga lea fai mai na oo ia Ioane, Ioane lea ia le soopele, ia po le soo Iesu. A ea, o lea na fai mai, na ou iloa lea o le lagi fou ma le lalolagi fou, auā ua mavae atu le uluai lagi ma le uluai lalolagi, ua leai foi se toe sami. O au foi o Ioane na ou iloa le aai paia o Ierusalema fou ua alu ifo mai le Atua i le lagi. Ua saunia e pei o se faatoā nofo tane, ua teuteuina mo lana tane. Ua ou faalogo foi i le leo tele mai le lagi ua faapea mai, Faauta, ua faatasi ma tagata le fale fetafai o le Atua. E mau foi o ia ma i latou, e fai foi i latou mo ona nuu. E ia te i latou le Atua lava, o lo latou Atua ia. Ue fā, soloia se foi e le Atua o loimata uma i o latou mata. E leai foi se o se toe oti, po o se faanoanoa, po o se auē, e leai foi se toe puapuaga, auā ua mavae atu mea muamua. Fetalai mai foi lea o tietie le nofoalii faauta, ou te faia ia fou mea uma lava. Ua fetalai mai foi o ia ia te au. Ia e tusi, auā o upu nei e moni ma le faamaoni ia. Ua fetalai mai ai foi o ia ia te au, ua uma ona fai, o au le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga, o le fia inu, ou te foaina atu ia te ia ai le puna o le vai ola. O le manumalo e maua e ia mea uma, e fai foi au mo ona Atua, e fai foi o ia mo ou atalii. Ae o e loto vaivai ma e le faalogo, ma e fai mea inusia ma e fasioi tagata, ma e fai taaga ma e faataulaitu, ma e ifo i tupua atoa ma e talapelo uma, e fai o latou tofi i le lepa afi e mu, i le afi ma le teio, o le oti faalua lea. Samoa, e i ai le afio faalua mai o Iesu, e i ai foi le oti faalua. Aleluia! Lea ua tatou vaavaai i ai. Aea, fai mai ua alu ai foi le tasi agelu i toafitu, o se sa i le ipu e fitu tutumu i mala e fitu e gata ai, o tautala mai foi o ia ia te au faapea mai, Sau ia, ou te faaali atu ia te oe le faatoā nofo tane, o le faletua lea o le tama'i mamoe. Ekalesia a Iesu, o oe, o oe, o oe lava. E foi le ia hala mai tatou. Aua ne i avea mo mea o lotu foi ia ma mea pei tatou te toma i ai, ona o le Aso Sa ua oo mai, tatau ona i ai se mea e fai i le Aso Sa e alu ai le lotu, ae o le faataunuuina o le finagalo o le Atua i o tatou loto. Faatumauina le nofoa o Tavita e faavavau. E iloa oe, e oo mai le taimi lenei, o lo o tumau pea le Malo o Iesu. Ae i ai le aso, ke vaaia ai ma ou vaaia ai ma tatou vaaia ai pe afai tatou te le oti i le faavaeina e le Atua o Lona Malo i lenei lalolagi, e faavavau, e faavavau. A lea ua tatou faalogo i ai. Fai mai Ioane na iloa atu lea, Ierusalema fou ua sau mai le lua lagi. Mea foi la lea tatou te tilotilo faafetai le Alii. Aua e leai lava se isi, leai se isi, leai se isi, leai lava se isi. Malo e sili le Malo o le Atua, o le nofo alii o Tavita. Aua, pei ona ou fai atu, aua e te, e te, aua e te augata e tilotilo i Ierusalema. Pe a e tilotilo pea, ua leai se malumalu o toe i ai. Ua na o le pa foi lea o le aai, ia a o le pa foi lea e i ai nei i le taimi nei, ia o le pa lea ua tuutuu mai totonu. Ae vaai i le pa i aso na i le taimi o Tavita, ia fai si tele. Mea foi la lea tatou te vaavaai i le Malo lea e fausia e le Alii. Ke iloa oe, sa i ai le fale o Tavita i i, le taimi lea a fausia ai e Tavita e lona atalii o Solomona le malumalu. Mea foi lea i tatou ua faafetai, e ese le alofa o le Atua ia te i tatou. E le i gata ai le taimi o Tavita, e le i gata ai le taimi o Solomona, a o le taimi o le Atua, e i ai se aso e afio mai ai o ia, faatumauina i luga o lenei fugaeleele. Ke iloa oe, a e talitonu le Tupu ma lona Malo i lou loto, o lo o tumau totonu ia te oe faavavau. A e talitonu i le na afio mai ma faataunuuina le Malo lea i lalo nei i luga o le satauro, ina ia avea ai taua ma e faavavau a o tatou i ai, tatou talitonu i ai. Iloa oe leai se mea e le i faia e Iesu. Ua uma. O le oo le Malo ua uma. Ae tatou ua ola ai, ia tatou ola i ai leaga e i ai le le ola e faavavau ua aumaia Iesu mo i tatou. Samoa, e ese le taua o nei upu. Leaga a tatou faalogologo i piu, ah, se ua pasi lava foi. A ia aua ne i galo ia te i tatou. Leaga o ia o le upu e faavavau lona Malo. Mea foi lea, ia tatou loa ona ua uma ona faia Iesu mea uma, ua manumalo o le Malo e faavavau i luga o le satauro, i luga o le satauro. Mea foi lea, ou te loi ai oe lenei vaiaso ma lenei aso ma lenei afiafi, ma aso uma o lo tou soifua ma ia e iloa ma e mautinoa le ola faatuatua i le Atua, ua aumai e le Atua ia te i taua mea uma lava, ua tatou manumalo foi, ona o Iesu ua manumalo i mea uma. E foi lea e koe tatalo, sui lau tatalo. Haleluia. E te le koe tatalo foi lele faamagalo mai au agasala. Ae te tatalo, faafetai Iesu ua uma ona e faamagaloina au agasala. Ae ou te savali ai pea ma le faatuatua i aso uma lava. Haleluia. Ah, e ua le ia se ua le upu le e le so kākou e ai mea kou ioe. Ae le faapea o kākou o kākā agasala. Ae tatou te ola i le agasala i aso uma. Leai ua uma ona faamagalo tatou e Iesu i luga o le satauro. Leai se isi mea tatou te toe faia ina faamagalo ai. Ae na tou faafetai ma claim le faatuatua. Ke iloa la oe, o le a le mea e te valaau atu ai ia Iesu, e faia lava e le Atua. Saunoaga lea na saunoa Iesu i luga o le satauro. Ua taunuu, ua maea. It is finished. Completely finished. Lona uiga, o le a le isi mea? Ma le tatou faafetai, o tatou ola manumalo ai. O lenei lalolagi ma nei o tatou ola, ia, fai atu lava ia Samoa le atunuu. O lo o tatou i ai i le mea e tau o le a? O le taua faaletino ma le taua faaleagaga. We are on a battlefield. It's real. But o le ngā real battle le kau ke i ai. But we are victory. O kākou tagata manumalo. Aisea? Leaga le ua uma le manumalo o Iesu. Pei foi lea e ola lenei vaiaso. E ola i le faatuatua. Leaga a leai se faatuatua fai mai le tala lea tala Tusi Paia lea e Peru fai mai a leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai o ia. O a mai lou malo lenei afiafi? O e faanaunau le malo lea o lo o fifi mai e Iesu. Lea le mai feagaiga tuai seia oo mai le feagaiga fou, lea ua tatou iloa le moni ma le faamaoni o ana folafolaga mo i tatou. Tatou vaavaai ia Iesu ma lona finagalo ma lona malo. E tatou faanonomanu ia te ia, aua e pau lava lea o le malo e le maluelue, le malo o Iesu, le malo e faavavau. O le a toe afio mai faatumauina i lenei fogaeleele mo i tatou. Samoa, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. E ai sou manaoga, toe faaleleia le lou mafutaga ma Iesu, vaavaai le Alii o le ola. O ia lea na afio mai ma le malo e faavavau. Ke iloa e, a e, ma, a e ola manumalo, o oe o le tagata e te ola i le malo o le Atua. Lea foi lea ia e loto tele, onosai, faatuatua, leaga o lea ua ia te i tatou le malo o le Atua i totonu o tatou. Ia tatou ola o tatou o le a? O fanau o le tupu. Tatou a, o atalii ma fafine o le tupu, o lo o tatou ola i totonu o lona malo. Tatou e ona manumalo. Tautala i le manumalo, savali i le manumalo, ia ea faia mea uma i le manumalo, ae fifi ona o le alofa ma le faatuatua ia Keriso Iesu. Foi la lea, ia, aapa i ai. Le malo lea o lo o i ai mea uma lava. O a mea e te manao ai, o a mea o lo o faapena ona e naunau i ai, e faia e le Atua. That is the kingdom. O le malo lea. O le nofoaiga lea. Mea lea ou te faafetaia aka i kai ia Iesu. Ua ia manumalo, ua tatou manumalo ai ai. Malo uma ai tatou. Ona o le malo o Iesu. Lea na auala mai ia Tavita, fai mai o so lau fanau. Mai ou te faatumauina lou nofoalii, o lou nofoa e faavavau, ma faatuina i lenei fogaini. Mea foi le faafetai Samoa, i lou faamalosi mai lenei afiafi. O a foi la ni naunautaiga ma ni moemitiga, o a foi ni mea o lo o e manao i ai. Faafetai. Fai i le Atua faafetai ua e faia, aua ua uma ona manumalo Iesu i luga o le sataua, o tatou uma lava. Tai le mafuta mai lenei afiafi Iesu. Le atunuu pele Samoa, ua una le Atua, mafai ona mafuta mai, o uo ma paaga, o faletua, foi, tausi. Ia, faafetai ona o le Atua ma lona finagalo, ua mafai ona tatou i ai faatasi i luga nei. Tai foi le auaunaga, le tatou Global Kingdom TV, Ia ua mafai ona faaeaina foi le tatou polokalame i lenei aso. Paaga uma lava le CKA Ministry i luga o le tatou TV, o le Global Kingdom TV. Malo le onosai, malo le folau manuia. Vaavaai le Alii o ia o le Malo e silisili, faatumauina pea le Malo lea, ma o le Malo lea tatou te faanaunau i ai ma tatou faafetai ai i le Atua, aua ua uma ona ia saunia ma faia mo i tatou le manuia ma le ola e faavavau ma lona Malo e faavavau, o Iesu Keriso. Tatou tatalo, lo matou Tama o i le lagi, faafetai lau matou faalogo i ai, matou share ma faitauina. Ioe e moni lava, taitasi ai matou ma Malo e build, ma atinae. A o le Malo lea Tama e na e fetalai ai lau auauna ia Tavita, o so lau fanau, ma e ou te faatumauina foi lea Malo e faavavau. Ioe e Atua, o Iesu lava lea le Mesia, ua ia e saunoa i ai mo i matou. Faafetai aua o lo o matou ola i totonu o lea Malo, a o matou i ai i lenei fogaeleele, o lo o matou ola ai le faatuatua i totonu o matou loto, pea foi o lo o matou auauna ai i fatafaitaulaga e fia ma ministry taitasi, Tama e, ia faatumauina lo matou loto i lou malo ma lou finagalo. Faafetai tele Tama, faafetai le authority ua e aumaia mo i matou, matou te tu ai le faatuatua, auā o oe lava ua uma ona e faia Iesu, ma ua e manumalo, ua matou manumalo ai foi, ona o oe lava Iesu lo matou Alii Faaola. Manuia i lou atunuu Samoa, faamanuia i nai tama ma nai tuaa sinasina, te mua e faamanuia foi o ai o ui i lenei afiafi, o i ai ni manaoga le Atua, o i ai se mea o lo o faapena ona manaomia ai lau fesoasoani. Ua matou tatalo le Atua e ala atu i luga o lenei alaata, le auaunaga a le Global Kingdom TV. Ua matou tatalo ma faapea atu Tamai, faafetai ua e faia ia i latou uma lava. O e o mama'i, faafetai lau faamalologa. O e o lo o ui i faigata ma ni puapuaga, faafetai lau faasaolotoga. O matou Tama e oe foi o manaomia le Atua se manaoga faapitoa i se taimi vave lava le Alii e. Faafetai Iesu o lo o e silafia i latou, ma ua e faia foi mo i latou lenei po. Manuia le Atua i lau auauna, ai Pereta ma le faletua ma lenei alaata. Tama e, ia faaaupegaina pea le Atua lenei alaata, auā oe le Atua ma lou malo, ina ia iu ai i matou uma lava i le manumalo, ona o oe Iesu na matou manumalo ai. Faafetai le Atua i le meafaigaluega lenei afiafi natia lava, ae faaalia lava lou mana Iesu i so o se mea. O oe lelei ala le matou tatalo. Amene, ma amene, ma amene. Samoa le atunuu pele, ia manuia lava fuafuaga foi ma malologa o le po, latou auauna nei Tualaulu ma Tumua, ia, mai le tatou Global Kingdom TV lenei, ia, ua alu atu ai le tatou CKA Ministry. Faafetai le mafuta mai, and God bless. Manuia le Atua, tofa soifua.